pa 29 August 2025 kulika breaking news kana kake kamene tikufuna tikufotokozereni usiku mwano kuchilimba kukuyaka moto sati masewera shop ina imene machedwa kuti achita ikuyaka moto amene mmakuziwa kumeneku ndi pafupi ndi pa Max Steel. Moto wasi zinaoneke magali moto asite kapena kuti afire awiri anabwera amene kuti azathimisa mpaka mazi ndikutha ndikapezeka kuti abwere ati akatunga mazi sindikuziwa kuti kodi maziwo akatunga kuti. Tili ndi vuto kumpanje nkhani ya makamaka ya fire imene tizayifotokoza nthawi ina chifukwa anzanu moyenda munthu chimene anapanga madera onse tingoyerekeza ngati mmene lili muchilimba muja ndiye kuti nsewu uja wa bypass omakatulukira ku magrasi kuja amakhala kuti mmene mujamo ayikamo amati ma fire hidden amalemba kuti FH amene munapita ku South Africa mukazaona pena pake pa apentedwa mawu kuti kapena kuti papentedwa kala ya yellow amalemba kuti FH tsanza kuti fire hidden amene anapanga za driving school amene apita ku school bwino akuza mvesa zimene uthandauza nde misewu ngati mmene tingoyerekeza for example kuchoka pa Land Rover paja ukafika ku sewu wako uje kwa magrasi uja nde uno makhamene pajapo pali ma fire hidden kapena kuti pali matanka amazi mwina opitirira 10 ka mwina 7 8 something like that. Nsewu wa highway uja kapena tingoenda kuti M1 wathu uja ndiye kuti mwina chapa traffic paja ikidwa imozi pachemusa paliso imozi pambayani ilipo pachilimba iliko ku roundabout mpaka nokafika kununzu amayika ndithu misewu uja kuti mazi akatha isamachite kuyenda mtunda wa utali ukatunga mazi acha pano akuti mashopu atukamba pano akuyaka moto pachilimba akuyaka moto ndi matraka awiri omazi atha ati akupita nokusinja ukatunga mazi zikuchitika mavideo ndipanga upload muzionera komano chimene ndimafuna ndiyankhule pano usiku uno ndi nkhani yokhuzana mgwirizano umene ulipo pakati pa chipani cha UTM, MCP, UDF, OZAM mgwirizano umene ulipo oti athese chipani cha DPP komanso athane ndi Peter Mutharika. Ndifuna ndikuwuzeni amayende abambo ndali zimene MCP atalowa chipani chimene wamufuna kulimba nacho kuti chipani chichi tingothana nacho ndi chipani cha UDF DPP. DPP ndi chipani chimene chili ndi ma followers ambiri ndipo anthuwa chipani chimene chisama chione ukondwa amangosowekera kuti kodi chipani chimene chitinga ichonse bwanji ndiye mukhozaona kuti judicial coup kapena judicial coup ijana chitika ija family cha judicial coup kufuna kuthesa chipani cha DPP zinali zokonza ino munazionapo kuti munthu kwatenga azibale yake majaji kuti athese chipani kapena kuti achose chipani mboma zisango zimene ziyazofana ndikuuze DPP ndimene imayena abe kuti zilamula mpaka na pano pamene pachisipo naende bwino koma ndifenda kuuza kuti zinamba mu 2011 kulimbana ndi Bingu wa Mutharika anthu walero akumabwera kumanena kuti ulamuliro wa Bingu wa Mutharika unali wabwino pamene mu 2011 kunachitika mademo asi zinaoneke mpaka kunali za fuel sabotage kumapangisa kuti mafuta mziko mmoja samapezeke. Joyce Banda nanyamuka kupita ku Mozambique kukaliuza dziko la Mozambique kunena kuti mafuta atu amene akutengedwa kumapita ku Malawi akutengedwa amatengedwa pa Ngongole ndipo Ngongole sina maliziro kuperekedwa ndikuzana chonchi Gaddafi amamvana kwambiri ndi Abakiri Mulusi fa Gaddafi sopa chandali wa Chisilamu. Now Gaddafi mukukumbukira kuti anapereka magamoto ngati asali 40 ngati sindu lakuisa Malandi Cruiser anapereka ku boma la Malawi amene amagulisidwa ntchito ngati ena ku military something like that makamaka ku Malawi Police Service. Gaddafi yomweyo anaona mphawo umene uli mu dziko muja analipira port ya Mozambique chifukwa kukatenga mafuta akana kuti mafuta azera ku Mozambique sikuti mafuta chete makatenga ulere pamakhala a port fee padoko limene lijalo pamakhala fee imene imayina kulipidwa kuti mukatenga mafuta anu aja sumagulisa port jamwa ulere sizimatheka zenso umayina mulipira mawina kuti akupangeni tax the tax you kuti ukatenga mafuta aja ndi Gaddafi anazalipira
ndrama kumene kuja kuti kwa zaka zingapo if it's not 5 years ngati sindikulakwisa kuti Malawi zikatenga mafuta kumene kujako mwaulere. Mwanamvesesa ndi mafuta aja amakatengedwa mwaulere chifukwa kuti Gaddafi analipira. Ndino mafuta aulere amatengedwa kuyambira mulamuliro wa Dr. Bakiri Muluzi. Nkhani ziti sikuti anthu angakuuzeni ya chifukwa kuti anthu samafuna zona kuti nkhani muziziziwa. Paja fenda situation Malawi timabwera pano muzipanga verify ndi ifeyo timakuuzani zona zake zimene zimachitika mboma zimene samafuna kuti muziziwa. Now popeza Gaddafi analipira kuyambira ulamulo wa Bakiri Muluzi Bingu wa Mutharika jatalowa zinakhanga kuti zimene zikupitirirabe koma zinafika nthani yake pa zaka zimene anapereka zokuna kuti ndilipira kwa zaka I think zinali 5 years if I'm not wrong. Zitatha zaka zimene zija kwinako chifukwa Mozambique jeso maziwa ndio atuloso pang'ono choncho eti mixer zathu aja school sana chite kweni Malawi imangotenga mafuta aja usakalipira jani usakalipira mabi pakati pa Gaddafi ndi Bingu wa Mutharika ndifaja kwathu kukabulaku kumamangidwa chipatala china chake chimene amafuna zichitcha kuti pa Gaddafi panopa pamangochedwa palopo kuti Gaddafi chipatalacho chinayimikidwa chifukwa kuti panali kusagwirizana pakati pa Gaddafi ndi Bingu. Kusagwirizana kumene kuku kunabwera bwanji? Kusagwirizana kumene kunabwera chifukwa kuti udani umene ndi maukamba wa Bingu wa Mutharika ndi Bakiri Muluzi uja ndiyena Bakiri Muluzi anapita kukapimpa eti kapena kuti kukamuneneza Bingu wa Mutharika kuti amene jamusamuthandizeso amene uja mwakuti sinifuna kuti ndipite deep eti chifukwa kwina kuti limbana ndi azipembezo. Koma nkhani ndiona kuti Bakiri Muluzi anapita kukauza Gaddafi chizona kuti musathandizeso boma limene lija panopo ndadana nane munthu uja. Koma udaniwo anali wopanga ndi Bakiri Muluzi omwe amafuna kupha ndani kodi kupha Bingu wa Mutharika. Ndi Bingu wa Mutharika anangompewana kuti ayi akulu muona chani ine chintena nanu ine sinzenda yaini. Ndi Bakiri anayankhula ananeneza asati za masowera ya chifukwa chake mafuta anayamba kusowa pamene pacha anangola amene msamthandizeso ndi kuchoka pompo biru ija ngasi Gaddafi analipira kale ku Mozambique uja ku port ya ku Mozambique. So mafuta chete mangotenga amene kuchete makangotenga ndezi napezeka kuti madata amene tinapasidwa acha adatha koma boma la Malawi limakatenga mafuta aja muzina lona kuti Gaddafi analipira kalipira kumene kucha. Ndiye patachitika mikangano atayamba kumalimbana ndi Joyce Banda chifukwa Joyce Banda ndi m'bale wake wa Bakiri Muluzi. Pali ubale ndithu satiso ubale kuti omachita kokera ngati mashati uya ubale weni Joyce Banda anaona kuti okay boma ilili kuti ndiligwese kuti tiligwese ilili zimene zamapanga so collaborate ndi MCP fa MCP ndi UDF ndi Amos boma ilili kuti tiligwese zeni Joyce Banda ananyamuka kupita kuyambirira anapita ku Mozambique kukauza boma la Mozambique kuti Mozambique you are sleeping too much. Muzikumbukira kuti Gaddafi analipira port iyi kuti boma la Malawi lizitenga mafuta papa usalipira fee ina iliyonse Gaddafi analipira ndiye period yo yatha. Kutero kukwina kuzaka ziwirizi mafuta amatenga mwaulere ndi ndrama ija imakwana 2 something billion. Yonena kuti boma la Malawi lilipira ku Mozambique. Kuchoka pamenepo ndio pamene panayamba kusowa kuno mafuta. Mozambique nyana ndakuti yeso nokuyambira lero mafuta papa simuzitengaso yayi. Mafuta jamada akabwera kulibwetiza asunga kuti muzibweza ngongolecha. Ndio pamene panayamba kusowa mafuta mnthawi ya Bingu wa Mutharika. Anakanena maboza mwenye anakaneneza mwenye kuti anali Joyce Banda. Joyce Banda mwenye pofuna kukhawulisa ulamuliro wa DPP komanso ulamuliro wa Bingu wa Mutharika. Anapita ku Tanzania kukamuuza Magufuli kumuuza kuti bwana we ukuziwa zona kuti kodi nyanja ya Lake Malawi mbali ina jandi yako hata ine sindikuziwa watu akuti you are sleeping too much mbali ina jandi yako ndewe ukaipange kilemu anvisa nde Magufuli anana kuti kunini kuti ndipange kilemu kuti mbali ina indi yanga ndipange bwanji anena kuti ngokuuza kuti nyanja ijandi yako you have to fight. Analiso Joyce Banda akuti kukhawulisa ulamuliro wa Bingu wa Mutharika kuyiwala zona kuti Joyce Banda yo ndizika yeni ya Malawi mbadwa yeni ya Malawi. So zimene zozo zinakatheka zinapezeka kuti Magufuli anapanga recruit ma soldiers kuti ateteze mbali imene yoyo mpaka na ipezeke kuti ndi yawo. Ndi pamene munazofanya kuti Tanzania yapanga kile mbali ina kuti Lake Malawi ija ndi wawo
anakanena maboza amenewa anali Joyce Banda. Ndima adabo kuti boma la Malawi kapena kuti azisogoleri amene analipo kandi a DPP bwanji sana kapange report Joyce Banda kuti Joyce Banda ndi amene anakapanga izi. Ndi mikangano yokhuza na nyanja yokhuza naso mafuta mu 2011 zinayamba ndi a Joyce Banda mothandizidwa sponsored by MCP ndi Bakiri Mulusi. Anthuwa amafunisisa zona kuti anthu awo ati ndi alomwe asamatumikire mdzikomo. Nawo pali zisiru zina za chilomwe zimene zikupanga collaborate ndi MCP pa zifukwa zawo. You know, if you are owing someone, right? Zimene zozo usapake nazo anthu ena. Nafoto kuzapano za amuli kuti alitimira nduta au timene amaponda kumeneko. Ndipo panga shield zimene zijazo anapezana anthu a UTM kuti tizigwirana ntchito limodzi. Funding nje sina yambike lero. Kunali gulu la anthu mepanga fund kumene kucha. Ena mwayo ndi Rashid Gafa amene wapasa panga so fund UTM. Pasifukwa zawo. So, ayesesa kuti aidese chipani cha DPP chija cholinga chene kuti anthu mudani necho kukhosi. Andi zimene zanayamba ndi Chilima. Lero Chilima ali kutiko. Chilima anaphedwa. Achilima nayankhula zambiri kuti apange tanishi kapena kuti aipise adese dzina la DPP komanso dzina la Peter Mutharika. Zinthu zija zimapangidwa fund ndi MCP. Ndi chifukwa chake pa nthawi amene anangonena kuti inuyo muphatikizane Achilima sanavute anangonyamuka kupitako. Plan imene janali itakonzedwa kale. Ndinakufotokoza nkhani ya Tipex anapanga sanali ya DPP. Believe me, anapanga nali anthuwa. Right? Imagine I deliberately move kupanga sabotage kunena kuti awa mwanje chifukwa chake Timothy Ndabwana yankhulisa kuti no matter zapange declare kuti DPP ndi imene yako wina zimene sizateka. Munaona mission yawo yenseja inateka paka na DPP janacho Samboma. Koma mission imene inayambika mu 2011. Now ena akamabwera pano maana kuti DPP ya bingu inali yabwino akunama. Chifukwa kanena kuti DPP ya bingu inali yabwino sibwezi bingu chatamupa lero. Chifukwa amene kuti DPP ya bingu inali bwino gulu lake ndi limene la ukwirali. So sinu kuti akamana kuti DPP ya bingu inali bwino akutandaza chani. Live isikhala itali kwambiri ningofuna kupanga highlight mupata panga share kupanga so download this video kapena this live stream ya lero is very crucial. Chifukwa ena mwayo nizimenda kufotokozera na baba muna simaziziwa nao mwaziziwa. Ndali zimene zikuchitika ku Malawi ndi ndali zimene zikuchitika ku Zimbabwe. Amene ndali za ku Zimbabwe simazimvesa ndiye pano situation Malawi tufuna tizukute tikuuze kuti kodi ku Zimbabwe kunyandali zimaenda bwanji. Uyama muti Nelson Chamisa uja. Chamisa ndo wa ZANU-PF. Ndo wa chipani cha Mnangagwa kapena kuti chipani cha Eugene cha Mugabe. Chipani cha Tsvangirai. Tsvangirai anali ndi vice president wake. Chifukwa chipani cha Tsvangirai chinagawanika, chifukwa chake chikukanika kutenga boma. Chipani cha Tsvangirai chinagawanika, chifukwa chakuti Tsvangirai chata mwalira. Anthu anani nazona kuti president amene atapitiza akhala vice president wa Tsvangirai. Koma atamwalira anapezeka kuti kumene kuja kunali munthu amene anamtuma. I think mufuna muimvesese no bwino. Muimvesese bwino. Nkhani men ndikufotokozera baba. Kunali Chamisa uja amene anayikidwa amene kuja kuti akhale ngati member wa chipani cha Tsvangirai. Koma anayikidwa apo pa chifukwa. Chipani chimene chicha anayikidwa amene kuja pa chifukwa. Atangomwalira Tsvangirai uja ndi pamene kunapezeka kuti Chamisa uja anazuka kuti iyeyo ndi amene atayimira khala chipani chija. A vice president Tsvangirai aja anawuza zina kuti ayi ili simukufunikanso. Ndi aja anana kuti ifeyo chipani chiti chigawa ife tikhala mbali yathu iwonso khala mbali yako. Chipani cha Tsvangirai chinagawanika pakati. Ndifa chake sizalamula dziko la Zimbabwe lija chifukwa kuti ZANU-PF kapena kuti chipani cha Mugabe kapena cha Mnangagwa ndi amene anapangisa zimene. So Robert Chamisa amene ali ngati leader for opposition pakadali pano ndi wa ZANU-PF kapena kuti ndi a Mnangagwa. So dziko lijalo opposition ndi a Mnangagwa komanso amene akulamulanso Mnangagwa. Ndi ndale zimene zikufuna kuchitika Malawi muja. Ndale zimene zizi ine ndintokoza Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa ochenjera kwambiri. I think anali ataiwerenga kale imene. Nanga sisi zinthu ndinakula akazizwa zinthu zijai samatiuza. Koma ife timangoulula basi timafuna kuti achinyamata muzizwa kuti kodi ndale zija. Mukamaziona ndale zija muzizoona kuti kodi ndale zizoenda bwanji. Ndipo pamene anagwisa ntchito chinakondwa nankumwaja kumagwirisa anthu onse aja kunali zonena kuti
atese chipani cha and there is someone also who is sponsoring this. Ena mwa onda zungomwewo. Sitachula maina. Akumapanga sponsors zimenezi. Akumafuna kuti it's like same like one party system because in Zimbabwe tisunga panga mademo tunga ndimene machitika malakuja. Ndifanya kumana zaona MCP namba kupanga kuonesana kupanga mademo kukapa. That's where we are going. We are heading to. Kupanga mademo kuja kupanga kukapa ni imenja is just showing you kuti peace other side of them kuti this is the government that we have created and we are going to do this. There will be no more community free speech channel whatever human rights fuck off. Zimene za MCP zimene za zitesa zimene zozo. Nifanya kesi zapezeka so kuti activist kana miwaja mafuna ango pera kuti mbiri amenja ingokwiridika sizamvekeso. Ben longo anamupa chifanya. Ben longo anamupa chifanya kuti so amapanga jani. Tere kungoti MCP pitirire ma activist ambiri azakhala chete komanso ambiri muziko mwazathawa. Chifanya kuti kuli list ya anthu amene ayikidwa kuti aphedwe anthu osewa. Ndakati kukuzana za Ben longo kuti Ben longo uyu amusowesa. Si ujana musowesa. Munthu wina amene akumuona kuti uyisa kumuonera kukondwa ndi Boni Kalindo. Kungopitirira apa Boni Kalindo azakhala namba 1 kuphedwa. Achina mtanyo azasakasaka mpaka nazapeza. Azaphedwa. Azasakasaka achina bagiri muzi mpaka napeza azawaphaso. So ulamulo umene umachitika muno Zimbabwe ndi umene achakwera wabwera ndi MCP wa au konza ndi umene sofuna kuchitika mene mucha. Nawo mukamaona zipani za opposition kumaukira chipani cha opposition zawo musadabwe. Chifukwa kuti zipani zimene zozo ndi zimene azikonza kuti izizi zikhali zosusa mudziko muno athesa chipani chachikulu ichichi cha DPP ichi. Ndiye mwina ngati umadabwa usadabwe. UDF UTM oja zake mkuti azamu kusamboza kusa masamboza kujako amaziwa na ndija kwera kucha. Natusa video clip kunena kuti do not trust Manganya. Anthu ena ake aku DPP nomwe munanditukwana. Dawa mutu ausuma kugira ntchito. Ina tisi kuti ndimangobwera pano ngokamba zabweka bweka. Ndimakhala kuti ndaione nankhane chapatali. Ndaione na dilu chapatali kuti dilu kuyenda choncho. Oza muja ujaza kalibu mulandu bambo asikono. Ndi nthumwi ya Chakwera. And don't expect kuti china chake choipa chimuchitikira Manganya. Palibe nzaboza zimene zijazo because they are working together. And mgwirizano umene ulipo umene UTM kumani mbana DPP mgwirizano wonse umene akukonza ujawo anthu amene ajanda amene atagwira ntchito ndi MCP. Believe me not. Ukakhala marilani anthu amene ajanda amene and if you rely ndipo DPP mupanga insist pona kuti pachitike rely. Zipani zimene zidapikisana ndi za MCP, iyo ndi chipani cha MCP ndi cha DPP. Anthu amene azapikisana anthu awiri. Komano the way I see at it azapanga ndali ngati zimene zikuchitika kutheba kuno. Zipani zimene zijazo mukuziona zijaiti ndi zimene zidapite azapanga ngati amati national government of national unity. Ndi zimene that's what they are going to do. Ndi DPP izana kuti ife ai ajawo azaphatikizana ndikumagwira ntchito ndi MCP ndi azapasana ndi maunduna. So mukamaona anthu aja kumakalipa kumakhala kuti akungozikonzera maluchonga kuti apeze kuti mavoti tina take beto tochulukirako uyiso mwakuti ino simukudabwa. So kuzakhala kovuta kwambiri kuti pachitike rilani azabwera azayipanga azaifoyekesa manager kuna kuti azimene sachitike chimene chingachitika pataganza kuti tipange zakuti ndi DPP musazalole. Ngati sipazapezeka munthu wopeza chipani chopeza 50+1 chimene chitachitike muzangoona kuti tipange line anthu ake akhale zipani zake zikhala ziwiri MCP DPP nditi aone akuti apanga nyani. So mgwirizano uwonse umene kuchitikawo ndi move anapanga kope ndi makope kati pachana kuzanikana anapanga kope zimene zikuchitika pa Zimbabwe. Nelson Chamisa ndi wa chipani cha ZANU-PF ndo Mnangagwa. Moti chipani chonse chikulamula mdziko mujamo ndifanye chake palibe pa demanga chitike ku Zimbabwe anthu amaphedwa. Kumene kujako kuli very strict sa kupanga za masewera kuzimu. Zimene zifuna kuchitika. Ifa kamene kuti one party system ndimene democracy ya imango zembera. Now tizipani ngati akuona kuti mwaona ma comment amene comment MCP akunena kuti chinthu choyambirira chimene tifuna kupanga funa kungotesera completely chipani cha DPP chisazamvekeso. Ndipo peza anthu ena ndi amantha kuti DPP komweko ena ngobisala. Ena azana ndalama za kumangochoka umene kuja kumapita ku MCP kumapita ku. Ndi zimene apanga zimene zonse. Komano zimene sizitheka. DPP kuwina zisankho izi. DPP ka wina afune ka asafune. DPP kuwina zisankho izi. Mistake imene munapanga iniyo inali yonena kuti simuna pange konzati ma followers anu. Ngati zimene amapanga azodi akizija kapena times
ka mudi aluntha ka ufulu chano whatever kumafunsa amalawi kuti mukuona kuti president amene tisankhe kuti asogolereso kachikena tisankhe Chakwera yemweyu tisankhe wachinyamata kapena tisankhe wafunsa amalawi. Nawo chimene chikuchitika ndichoona kuti anthu onsewa kulimbana ndi APM chifukwa chokuti anthu ajaona zonna kuti anthu atu akumukonda mdalawe. Anthuwa akukonda mdalawe. Even if you go to United States right now, they don't choose youth kukhala ma leader ngati president. They choose the elder people because amaziwa zonna kuti awawa ndiye oziwa ntchito. Kuti mpire ku Britain, you see the elder people leading the people. Not tiana timakanda timanthumbidwa timene amakamba APM ndi timene titi sitingalamule dziko. Ndi anthu pakadali panopa akufuna nkhalamba. So when waja zaida kuti tapangatu mistake tasankha kale kuti tingasindeso candidate kapena tiauze ameki sizingatheke chifukwa chokuti nkhalamba akampeza kuti kapena akatenga agide ayimire chipani cha MCP. Lero mukumuona uja atupere muluzi pamene mungazozona kuti anthuwa they just want to finish APM. And the fight imene akupanga zijaito akuziwa zona kuti even kaya kulikuluza kaya chanchani alibe nazo ntchito. Mission yawo jandonena kuti faka kuziwa zona kuti jenasa kuzakhala kosavuta kungonjesa. Komane kuzachitika tingoyerekeza for example, God forbid, sikuti MCP ngawine. Koma tiyerekeze kuti yoye MCP yabera sanko zacho kafuna kupange chani njira imene afuna kupangiramo ndi majaji zawo mena panganana kamene afuna kupangiramo akoza apanga zoti chipani chawo icho chadusa. Ndiye ndikuthana ndi amtharika whatever kuti you akalamba sangame he can't fight. Muzizo zona kuti DPP iko zachitisa convention kusankha leader opsha kwambiri kuposera akanganyani. Ndipo opase kuti zimene zozo sizachitike afuna angotheseratu because akufuna atese chipani cha DPP kuti chisazapezeke so mdziko muno. Chifukwa chokuti afuna azipanga nkhanza muziko moja nalo satanic. Inu mukuziwa kale kuti ulamulo wabakiri muluzo nalo satanic. Ma video kilipi hivi na papingwa mtali kapaja anaika amene bacha. Amafunisisa kuti anthu azifa mdziko. Ati anthu mwachulukana. Inu anthu tilipo tundecha kuti million. Maiko mwanza muli anthu ambiri. Anthu tilipo ochepa mufuna muzitipungula chifukwa chani. Ndeku kubwera no anthu aziphedwa osati masowera. Zimene zimachitika muliongozi ja kumapita kumakapa kugwira anthu kumapha zimene zija. Ana amene ajawo nkhani ja ili patipo. Nkhani manager ili pati. Ana mkuti anagwira ka 25 amene amapha anthu mulilongwe. Nkhani manager ita ino munduza. Nkhani manager pakadali pano ili pati. Ana manager anachita kupasidwa ndalama. Nkhani yokupha malubino amapasi ya DPP amangofuna kuti azipisa mbiri ya DPP icha. Abwana Mulungu kumwambako akuziwa chini chonse chimene ndikamba pano. DPP sema palubino. Amene amapalubino anali MCP. Andi amagwirisa ntchito kwambiri asilikali opuma. Zimene zinambika mulamulo wakamuzo. Ndifacha kena afotokoza zona kuti kale nkhani za malubino amangonda kuti alubino samamwalira amangosowa. Ndani mmalamu mujama ngoti kupita